Yeah, so bengisatsho like ngumsindo uthathaphi ubuvela ndaphi nobupakishe because lo umsindo okanye le decision ayo decision engiqonayo ba ifana ne decision ekudala ipakishiwe ubuyipakishe phi le decision yobuthi uthatha steps uphosa umntana phezu kwendlu ndinefowuni ke ndiyiphose phezu kwendlu ngenxaba ndinomsindo ifowuni mos ungakwazi uphinda uthenge phofu nalitshapi ungakwazi uphinda enze nteni phambili yeah but umphose phezu kwendlu ihlo abantu abebekhona ngicela abantu balizele PE what up kanitsho madoda umuntu uphoswa kakutheni phezu kwendlu ngicacisele nje wenzela nami ndizokwazi uyazi uba because nami ndinazi into endirhaleni ke ndiqonda uba okay ngoku ndinomsindo ndirhala uphosa something phezu kwendlu yabo ndizokwazi uba ngiyaqonda sintshomantyheri ude siphethe kabuhlungu ukuqonda uba eyi nanarhala umphosa phezu kwendlu but ucinga itrongo but yho umntana omncinci akandicacise madoda ngikhomente mana apha ezantsi uba wenzeke into abantu basebhayi ungakulinga ukuthi usuka ngapha eQamata okanye eGcuwa uzokhomenta into zasebhayi ungayanoyazi ibhayi before ukhomenta into zasebhayi kaqala uspele uPort Elizabeth sure